أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабул гьабеги, жиндиего гӀоло данделъаралъун гьабеги, нилъер мунагьал чуриялъе сабаблъун гьабеги, нилъер хваразул мунагьал чуриялъе сабаблъун гьабеги, росдадаго баракалъиялъе сабаблъун гьабеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьаб моцӀги нилъее баракат бугеблъун букӀайги, аварагасде салат битӀизе, аварагасул суннат цӀунизе, аварагасул нух кквезе нилъее тавфикъ жинда жаниб бугеб моцӀлъун гьабеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесулги цо чӀегӀерав хӀабашияв лагъ, гьесулги ккараб бицина. Аллагьасе бокьараб мехалъ цо чи тӀовитӀизе, Аллагьас тӀовитӀулев вугеб куц нилъедаго бихьизе, нилъедаго бичӀчӀизе. Хайбар бахъулеб къоялъ, Хайбаралъул гъазават бугеб мехалъ, гьенив вукӀуна цо чӀегӀерав лагъ сайидасул, жиндирго хазаинасул гӀиязда. Гьесда радал хекко рахъун хӀадурлъи гьабулел цо рагъа-рачари, биха-хочи гӀадамазул бихьидал, цӀехола гьес, щибизе рахъарал чагӀи, щиб гьабулеб жо. Гъоз абула, жал хӀадурулел руго аварагил абун дагӀба балев чиясда данде рагъизе. Гьеб аварагил абураб рагӀиялъ кутакалда асар гьабула гьесул ракӀалъе. Гьанже вилълъуна гьав гъол дандиязухъе, гӀиги рачун, азул дол Хайбаралъул чагӀазда данде ругел аварагасул боялъухъе вилълъуна. ЦӀехола гьас авараг кив вугев абун, вихьизавула, вачӀуна аскӀове, абула: «Мун щив кколев, дуца сунде ахӀулев?» Гьес абула: «Дунги Аллагьасул илчи вуго, дица ахӀулеб жоги Аллагь цо гьавиялдеги, дида нахърилълъиналдеги буго», – абун. Гъол лагъас абула: «Жиндие щиб букӀунеб гьеб дуца абураб, Аллагьги цо гьавунани, аварагги ритӀухъ гьавунани, мунги ритӀухъ гьавунани, щиб жиндие букӀунеб?» Гьелда мун хванани, дуе алжан букӀунил, абула аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже иман лъула гьагъа бакӀалда, бусурманлъула гъов, Аллагьги цо гьавула, аварагги ритӀухъ гьавула, гьанже абула гъос, гьал жиндида цадахъ ругел гьал аманат, жиндир сайидасул боцӀи, гьазда щиб гьабилеб? Гьел дуца чӀимхалги речӀчӀун рачахъе, гьел жалго гьезул хазаинасухъе тӀадруссина. Гьабула, гьелги тӀадруссуна, лъала къасиялдехун лемалда рокъой рачӀиндал, вехьги гьечӀого, гъов бусурманлъун вукӀин лъала хазаинасда. Гьагъаб къоялъ цинги кӀиябго аскар багъизе лъугьиндал, рагъде журайдал, гьагъаб бакӀалда тӀоцеве чӀвалел чагӀазда гьоркьов чӀвала гьагъав хӀабашияв, гьагъав чӀегӀерав лагъ, исламалде вачӀарав. Гьанже аварагас цӀехезе цӀехон, гъов вукъизе гӀамал гьабулеб мехалъ, аварагас абула асхӀабзабаздехун: «Балагьейилаха нуж, гьав чи вугилаха цохӀониги сужда Аллагьасе гьабичӀев. ЦохӀониги сужда гьабичӀев, какил гӀурщелалде чӀварав чи вухо гъов. Жиндидайилаха гьасул ботӀрода аскӀоб кӀиго хӀурулгӀин йихьулейгила». Гьагъабале Аллагьас жиндиего вокьарав чи, бокьараб лахӀзаталъ, бокьараб заманаялъ цинги иманалде тӀовитӀулев куц нилъеда лъазе. Аллагьас нилъее насиб гьабеги гьеб тӀоритӀел, нилъер наслабазеги гьабеги. Гьанже гьаб бакӀалда рехсей гьабуна Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, гьесул аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб рокьи, гьесул аварагасдехун букӀараб гӀишкъу, гьелъул нилъеего баракаталъе букӀине бицина. Гьев авараг Абу Бакр асхӀабас тӀубанго, живгоги, жиндир боцӀи-малги, жиндир хъизан-лъималги кинабго кьун букӀана гьес аварагасе. Кин кьун вукӀара абунани, тӀубанго живго кьеялъул, аварагги цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол мушрикинаца, къурайшиязул дол мушрикинаца руххун, цинги гӀемер кьабиялъ гьав Абу Бакр лъавудаса ун вукӀуна. Лъавуде вачӀараб мехалъ гьас тӀоцебе цӀехараб жо буго аварагасул щиб хӀал бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БоцӀи къваригӀараб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, боцӀи бугев чи. БоцӀиги босун, аварагасухъе вачӀун, аварагас щиб дуегоги хъизан-лъималазе щиб тараб абураб мехалъ, Абу Бакр асхӀабасул жаваб буго: «Дица тана Аллагьги аварагги». ТӀубанго кьуна гьес, тӀубан жиндирго черхги кьуна, тӀубан боцӀиги кьуна. Абу Бакаргин цадахъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьижра гьабилелде Абу Бакар асхӀабас моцӀалъ цебего кӀиго вараниги бичун босун, гьеб кӀиябго варани хьихьана, хьихьизе чиги тун кьара гьабуна, гьижра гьабизе бачине, аварагги рекӀине, живгоги рекӀине. Гьелдаги течӀого, чи витӀана Абу Бакар асхӀабас Маккаялдаса Мадинаялде цин иналде гъоркь нух лъазе букӀине, кисан ине кколеб кинабго цӀех-рехги гьабун хӀадурана гьеб. Хадур гьижра гьабун къватӀир рахъараб мехалъ, доб Савралъул нохъода рахчун ругеб мехалъ, къад гӀиги рачун Абу Бакар асхӀабасул вас вачӀунаан доре, доба росулъ бугеб, шагьаралда, Маккаялда бугеб гӀадамаз бицунеб хабарги дозухъе босун. ГӀияда вугеб хӀисабалда доеги вачӀун, гъовги бицун, гъовги курси гьарун гурого рокъов вуссунароан. Гьелдаги чӀечӀо, яс ячӀунаан, аварагасеги инсуеги Асма, Абу Бакар асхӀабасул яс, квенги босун. Гьагъале гьагъадин, гьагъаб аварагасде бугеб рокьиялъ тӀубан кинабго, тӀубан хъизанго аварагасда цадахъ чӀана гъол. Гьанже нилъерго заманалъул, нилъеда цере рукӀарал кӀудиял чагӀазулги буго гъодинаго мисал. Гъозул аварагасда нахърилълъиналъул кутак, нилъеца хӀисаб гьабе, нилъеда бицунеб рагӀулаха гъол, чӀахӀиязда лъалебги батиларищха, МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, гьесда цадахъ бакълъухъа кӀудияв чӀараб куц. Гьеб буго дов аварагасдасан эхебе гъозие ирсалъе щваралъун бугеб рокьи бутӀа. МухӀаммад ГӀариф афанди ккун вачун унеб мехалъ, цинги гъо ккун вачун унев чи вукӀун вуго милиционер Гьандихъа. Гъоза абун буго гьаз гьаниб гьолокьги тӀамун гьаниса цере Хунзахъе рачунеб мехалъ, риччан тезе ругил жал. Цинги батӀав дуе къваригӀарал чагӀиги жал гурелъул, риччан тезе ругил, ма дуе гӀарацги, риччан тейил жал. ТӀурун анил абил. Гъос цоясухъе туман кьола, цоясухъе кодоб ар цоги ярагъ кьола, гьабги речӀчӀун, гьедин а нуж, гьедин ине лъикӀаб буго дие нуж гьадин риччаялдаса. Гьанже абула гъос, кӀудияс, бакълъухъ кӀудияс абула, цо ла хӀавла ва ла къуввата абун гьав чи рехизе вугил, нилъго нахъе рилълъине рукӀиндал. Гьаб бакӀалда МухӀаммад ГӀариф афандияс кьураб жаваб буго, къуддиса сирругьу, Гьандихъа ХӀумайд устарасул росулъа чигӀиги гурищ гьев? ХӀисаб гьабе, дия. Уха, досул адаб тей букӀинарищ, гьесул кӀудиясул росулъа чигӀиги гурищ гъов? ХӀисаб гьабе, нилъеца бугеб рокьи гъозул, гъоз цӀунеб бугеб адаб. Дол ХӀасан афандиги ккун вачун ун, гъобго сордоялъ кколаха ЯгӀсубиявги. ЯгӀсубияс абулеб букӀун, къуддиса сирругьу, жиндаса талихӀ бугев чиго вугодай, устарасда цадахъ туснахъалде ине щварав. Гьебго хӀисабалъ гьабе, хӀисаб гьабе нилъеца, МухӀаммад ГӀариф афандияс абулеб букӀун, заман-заманалсан жиндие эмен вокьун вугинха, щибизейил абунани, цоги-цоги чагӀаца жив рехун тараб куцги, гьав бакълъухъа кӀудияв жинда аскӀов чӀараб куцги бицине. Гьеле гьеб рокьи буго гъозие, кӀудиял чагӀазе, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабасан эхебе ирсалъе щвараб. Аллагьас нилъее баракат щвезабеги гьезул. Гьединаб асхӀабзабазул кутакаб рокьи букӀана гъозде, аварагасдеги, цоцазда гьоркьобги. Жакъа нилъеда гьоркьоб гьечӀоха гьеб. Гьанже гьадинаб мажлис гьабиги цо бутӀа рокьи, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи букӀиналъул гӀаламат буго. Аварагасде рокьи букӀиналъул гӀаламат буго гьадинаб мажлис гьабиги, авараг вецциги, аварагасде салат битӀиги, мажлисалде рачӀинги. ГьечӀунани, рокьи гьечӀунани чи вачӀунаро, вокьуларев чиясул вихьизе киса бицунеб рагӀизе вокьуларо нилъее. Аллагьас нилъер гьеб рокьи цӀикӀкӀинабеги, гьеб рокьи цӀикӀкӀинабиялда тӀад хӀалтӀизеги кколаха нилъ. Гьаниб цере рицараца абухъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кквезе, суннаталда нахърилълъине, нилъгоги нилъер хъизан-лъималги тӀамизе ккола нилъеца. Гъолъ бачӀуна аварагасде рокьи. Гьел нилъеда цере ругел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ирсилал, гьезда нахърилълъиналъ, гьез малъараб гьабиялъ, гьезул нух кквеялъги бачӀуна аварагасде рокьи. Устарасде рокьи бачӀуна, устарасде рокьи бачӀин буго аварагасде рокьи бачӀин. Аварагасде рокьи бачӀин, Аллагьасде бачӀин. Аллагь разилъи. Гъодинаб эхеде нух буго. Гьанже нилъер аварагасе кьурал гӀемерал хаслаби ругоха, мугӀжизатал руго, нилъеда рицунелги рагӀула гьел. Гьединго аварагасе кьурал хаслаби рукӀана, жавамигӀул калим абула, калам къокъал, магӀна гъваридал рагӀаби. Гьездасан цо дагьа рехсела нилъеего баракаталъе букӀине. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-исламу хӀуснул хулукъ». Ислам абулеб жо гьеб буго тӀабигӀат берцинлъи. ХӀисаб гьабе, нилъеца исламалда жаниб кигӀанасеб бакӀ кколеб бугеб гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъ. Ислам гьеб буго тӀабигӀат берцинлъи. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-иману нисфани», иман кӀиго бутӀа буго, кӀиго бащалъи буго. «Фанисфун фи шукри», цо бащалъи буго шукруялъулъ, Аллагьасе гьабулеб шукруялъулъ, цо бащалъи буго сабруялъулъ. Жакъа нилъеда цере ругел, нилъер церехъабацаги нилъ ахӀулеб жо гьеб буго гьаб заманалда. Гьадин рахӀаталда, камураб жо гьечӀого, цинги берцинго гӀумру, гьадинаб гӀумру нилъее Аллагьас кьун бугеб мехалъ, яшав кьун бугеб мехалъ, нилъер гьеб кӀиябго жо загӀиплъун буго. Шукруги нилъер дагь буго, хӀисаб гьабе, нилъеца гьадин лъикӀ ругонаниги, хӀисаб гьабе, нилъеца нилъер батулебщинаб гӀарз, нилъер батулебщинаб гӀолареб рахъ. Гьав какулев, дов какулев, веццулев чи дагь гуро вукӀунаро, гьасде бицунеб, досде бицунеб, гьаб гьечӀо, доб гьечӀо, гъоб гьечӀо абун, гьеб шукру киса гьабулеб, гьедин бугеб мехалъ шукру кколаро гъоб. Цо кӀиабилеб сабруги нилъер цӀакъ загӀипаб буго нилъер. Нижедасаго байбихьун цӀакъ загӀипаб буго. Цо гьитӀинаб бугониги, цо мадугьалас гьабураб, цо гьитӀинаб жо нилъеда хӀехьезе кӀоларо. Цо абураб рагӀи хӀехьезе кӀоларо, рихъун ине лъугьуна. Гьелде нилъеца гьеб рахъалдеги кӀвар кьезе ккола. Гьеб жо бугоха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух, нилъее Аллагьас кьураб нух буго гьеб. Шукруги сабруги. Хадусеги буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Бирру абаакум табарракум абнаукум, ва гӀиффу тагӀиффа нисаукум». Нужеца лъикӀлъи гьабе нужер эбел-инсуе, нужер лъималаца нужееги гьабила. Нужеца адаб гьабе нужер эбел-инсул, малъаралъухъ гӀенекке, абураб гьабе, гьезул адаб цӀуне, нужерго лъималаца нужерги цӀунила. Цинги нуж хӀарамлъиялдаса цӀуне, руччаби лъималазда гьоркьоб хӀарамлъиялдаса нуж цӀуне, нужер руччабиги Аллагьас цӀунила. Нужер руччабиги лъимал-хъизаналги цӀунун хутӀила, нужеца цӀуни гьабунани. Гьелъ гӀемераб жо жаниб бачуна, бицанани халалъула, заманги дагь гурого гьечӀо нилъер. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ТагӀиса гӀабду завжати». ТалихӀ къана чӀужуялъул лагъасул. ЧӀужуялъул лагъ. ЧӀужу кинабго жо бачине чӀужу тарай. Рукъалъул хазаинлъун, рукъ бачуней гӀаданлъун чӀужу тарав чиясул талихӀ къана. Гьебги нилъелъ бугеб жо бугоха. «ХӀуффатил жаннату бил макаригь», аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжан цӀун буго, алжан сверун буго, алжан цӀунун буго дол нафсалда, черхалда, нилъер нафсалъе рокьуларещинал жалаз цӀун буго алжан. Ай, алжаналде лъугьуна, нилъее нафсалъеги, нилъееги гьеб нафсалъ гьаваялъ ахӀулещинаб жо рехун тун, гьелъие риххаралщинал жал гьариялдалъун. Гьединго жужахӀ цӀун буго, гьеб сверухъ лъугьун буго шагьватазда. Нафсалъ, нилъее черхалъ, нафсалъ, гьаваялъ тӀалаб гьабулел, гьез цӀун буго жужахӀ, гьел гӀамалал гьариялъ. Хадусеги буго, кӀиго пиша бугила абулеб аварагас, муъминчиясда жаниб данде лъоларила гьеб кӀиго пиша, кӀиго гӀамал. Бахиллъиги, тӀабигӀат квешлъиги. Муъминчиясда жаниб букӀунаро гьеб. Гьединго кӀиго пиша буго, муъминчиясулъ гурого данделъулареб, сахаватлъиги тӀабигӀат берцинлъиги. Цогиги буго аварагасул гьеб рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خير الرزق ما لا يطغيك ولا يلهيك». Ризкъиялъул лъикӀаб буго, инсанасе щвараб ризкъиялъул лъикӀаб буго, мун гъоб ризкъиялъ Аллагьасаса машгъулги гьавулареб, мун къосинеги гьавулареб. Жакъа нилъер гьеб ризкъиялъги, дуниял магӀишаталъги тӀубанго гъоркье рехулел руго нилъ. Хадубги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелго жавамигӀул калимасан: «من أحب أن يعلم منزلته عند الله», щив чи вугонаниги жиндие бокьун Аллагьасда аскӀоб жиндирго къадру, даража лъазе, «فلينظر منزلة الله عنده», гьев чи балагье абе, жиндида жаниб кигӀанасе къадруялда БетӀергьан Аллагь вугев. Жакъа нилъеца хал гьабе, жакъа нилъерго хъизан-лъималги, боцӀи-малги, магӀишат-яшавги, дуниялги кигӀанасе къадаралда бугеб, Аллагь, авараг кигӀанасе къадаралда нилъер жанив вугев. Аллагьасул дин кигӀанасе къадаралда бугеб, гӀадат кигӀанасе къадаралда бугеб. Гьеб мехалъ лъала нилъеда нилъго кигӀанасе даража нилъер Аллагьасда цеве бугеб, къимат бугеб. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе, дуцебе диего хадуб жуеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. وعليكم السلام ورحمة الله.